Tipra Mothani Chairman Maharaj Pradyot Kishore Debbarmani twidulmung bai tini 10 tarik May 2023 salmari o hakotorni Home Minister borok gwnang Amit Shah bai malaiwi Tripura hasteni Tiprasa rokni jwngjal rokno twiwi kok salaikha. O kok salaimano tini Maharaj bini Facebook ni bisingtwi bo joto hasteni tongkosong luku hai khe ba joto lukurokno bo phunuknani naikha. Bo bini Facebook ni bisingtwi sawi khwnarikha. Tini sarigo Home Minister bai malaikha. O Home Minister bai malaimani yagulo Tripura hasteni Tiprasa rokni jwngjalno twiwino kok salaikha. Oro chwng politics ni bagwi ya. Tei ang committed khlaijak ani Tiprasa rokno ang mungsaswk riwi kwlangnani hinwi. Tei bwskangni 12 tarik May o AK Mishra interlocutor wngwi phai tongo. Manipur ni pore no Tripura hasteo phainai hinwi bo sawi khwnarikha. Phaidi hinkhe chwng borokni mangpili naina leyene Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, hakotorni Home Minister borok gwnang Amit Shah no risa bai borom riwi kok salaimano twiwi.